Mie sawas mwahu mahsanih me weliandi sasi silepen mwomwohdiso, sasi silepen sasi, sasi rahnwet. De luke kupwurmahs sasi ehupene nan doadoahk kesempwal irail. Me weliandi sasi wahn rahnwet en pahn doadoahk ni duwen koasoandi en sasi minimien UCCD. Mahs kupwurehng, Sienkin Paramesik, keipweni pahn kupwuren sasi Koht, wauneki sapwellime keidi kan koaros, pelien mwomwohdiso, siah, kaun. Me se wauneki sasi koaros me ehupene sawas irail. Ahi mehlel me wauneki ira souleng riemen me sansal mwohn sasi. Me pekihda sasi en idawehn koasoandi en program sohrohr me wiawiong irasi pwuhn me inengieng nanerasi kupwukupwure, medemedewe, tewtewi, nanerasi lamalam, de diarada pwe lel ehu ansou irasi en pwurehng pwurodo reh sasi Kaun Sises Krais pwe ih derihme kak en sewese kaweid de kahluwa emenemen kisasi nan sasi mwowe sou. Ngehi pekihda ira ansou kei dihwihwih mahsi. De ira se peki reh me samwa me weliandi ira riemen, souleng riemen me de kasalehda ira ineng de kahrepen ira sansal mihmi. Pak mahsen pwurehng me weliandi souleng Elimon Salmon, ka souleng Rosa Suwati James, de kasalehda mwo koaros de kak mahsi rahnwet pwe nan ira tewtewi ira mour sohrohr likin kaweid en Kauno me ira ekis de wehwehki, ira pehmada pwe rahnwet en wia ira ehu ansou ira en kak en sansal mwohn mwomwohdiso, ahi mehlel mwohn sasi Koht, pwe ira en kak en peki sapahl kupwur kalahngan en Kauno, de kak sasi en utuhda, ira en kak en pil pasehng sasi mwomwohdiso, de wia siri nakadei nan sasi mwomwohdiso. Dahme kupwurmahsi mwomwohdiso, mahsen, kupwure ira en pil pasehngala sasi miniminiou. Amen. Mahs pasang. Kalahngan en Kauno. Ngehi wadekada kaweid me sansal nan ei sasi sarawi, kahluwa sasi kesempwal de kaweidin Kauno soangen irairo me kin wiawi ei sasi. Ansou kis me Pohl kalakalohk mahsen en rongamwahu nan wehin Eisia, de e sansal pwe diren aramas me nemen ukisang eri mouren mahs ong mour kapw me irasi rong en Pohl iengehpwuki irasi kalakalohk. Pwe sansal nan wehin Korint, ehu wasa me sansal nan ansou pwuhk mweio pwe nan mwomwohdiso en Korint wia wasa kis me aramas dir me kin kousoan. De soangen mouren aramas iok me mihmi wasa kis. De pwe kaweid en Pohl ong irasi souleng en Korint, e sansal nan Korint keieu, irelaud 10, 23, me ngehi wadek sasi. Ahi mehlel en wia me kapinga ong ira souleng ri. Me pil, pwe songosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel, oh sohte pahn mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ansoun songosong e pahn ketikihong kumwail kehlail, oh kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosong. Dahme kadehde mering kasalehda rehn sasi? Kaweid en Nanmwarki Salmon ong irasi serien mahs, de ong sasi kan, sansal nan lepin padahk me kehn kapasang, dahme sansal sang rehn Nanmwarki Pohl. Nan irelaud siluh en lepin padahk, 25 lel 7, me wadek, me pil, Likih Kauno ni mohngiongomw unsek, dehr koapworopworki mehkan me ke pein lemeleme me ke ese. Tamanda Kauno ni omw wiewia kan koaros, oh e pahn ketin kasalehiong uhk ahl me pwung. Dehr mweidohng pein kewe en medemedewe me ke loalokong sang me ke uhdahn ese. Ihte, peikiong Kauno oh mweisang wiewia soahng. Ngehi peki Texas koaros en luhpene. Kalahngan en komwi mehn Semes Koht, eri koasoandi, eri kaweid mehn sansal se kakehlin dipen pahn kupwuromwi nan kaudok en rahn. Kupwuromwi en sansal riei sapwellimomwi souleng riei, me I lemehda komwi en pwairan kakehlin pwini pasehn sowen sapwellimomwi mwomwohdiso de kakehlaka doadoahk kan me konehng de kapweipweida me anahnepen sowen. Kalahngan en komwi, komw pwilirahsi, kakehlaka rahn, pwe rahn kak en semesemen, pwe soh ehu ahl me sen kak en lim loale de ahl loale, ni pwihn en luhwei ni duwen pwihn. Pwe ih me se luhpene mwohn sewese rahn, de pwarada sang komwi peki ni mwaren Ngehn Sarawi, Sounkomour, rahn.